האלט מען דף סמך ד' עמוד א', towards the top, דריי שורות פון אויבן, שלושה דברים היתה קרן מערבית דרומית, משמשת מלמטה מחוט הסיקרא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsors ר' משה ליסאווער מיטן פעטער רבי חמיה שטעקל, לעילוי נשמת זייער זיידע רבי אליעזר בן רבי ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. סאו די משנה איז געשטאנען, דריי זאכן איז געווען קרן מערבית דרומית וואס מ'האט געטון למטה מחוט הסיקרא, די lower level, וואס זענען די דריי זאכן? שפריצן די בלוט פון די חטאת העוף, נאר די זאכן דארף מען מדייק זיין, די חטאת פון די פייגל, צוברענגען די מנחה, און די שיורי הדם, די עקסטרע בלוט. now, די מקור צו דעם איז, אז שפריצן די בלוט פון די חטאת העוף דארף זיין בקרן מערבית דרומית, so לאמיר געדענקען, לאמיר נאר געדענקען דעם משל, דאס איז דרום, דארט איז מערב, די כותל המערבי, right? So we're looking towards די קודש קדשים, so מערב זייט איז towards די קודש קדשים, so דרום מערב איז געווען, sorry, די corner פון די מזבח, this corner, correct, דאס איז דרום, פון די כבש, דא איז פון די מזבח, correct, דרומית מערבית, איז וואס איז די מקור? הא דאמרן, מ'האט געשמועסט אויבן דף ס"ג עמוד ב', שטייט אין פסוק כי כחטאת היא, so מ'האט צוגעגליכן די חטאת צו די מנחה, אזוי ווי די מנחה האט מען געטון בקרן מערבית דרומית, אזוי האט מען אויך געטון די חטאת העוף. יעצט הגשת צוברענגען די מנחה צו קרן מערבית דרומית, ווייל דכתיב שטייט אין פסוק אל פני המזבח, און די גמרא האט געזאגט דף ס"ג עמוד ב', מען לערנט ארויס די דין פון די פסוק, די פסוק זאגט וזאת תורת המנחה הקרב אותה בני אהרן לפני ה' אל פני המזבח, so פשוט קען מען לערנען אז עס מיינט מען זאל ברענגען די מנחה צו די דרום זייט פון די מזבח, דאס איז פני המזבח, right? דרום זייט איז דא, דאס איז די אנהייב, די זייט איז די פני המזבח, די face of די מזבח, ממילא מיינט עס דרום זייט, עס קען אויך מיינען מערב זייט, ווייל לפני השם, closer צו די היכל, closer צו די קודש קדשים, גייט מיינען מערב זייט, די זייט פון די מזבח. ממילא גייט מקיים זיין ביידע דורך דעם וואס מען גייט לייגן ביי די קרן מערבית דרומית פון די מזבח. יעצט די מקור אז שיורי הדם האט מען אויסגעגאסן בקרן מערבית דרומית, דכתיב שטייט אין פסוק ואת כל דם הפר ישפך על יסוד המזבח, העולה יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד, און דער פסוק איז געשטאנען אז די שיורי הדם פון די חטאת הפנימיות, נאכדעם וואס מען האט געלייגט די בלוט inside די היכל, דארף מען אויסגיסן ביי די יסוד פון די מזבח החיצון. די ווערטער אשר פתח אוהל מועד לערנט אונז, טו עס צו די יסוד מערבי. פארוואס די יסוד מערבי? ווייל דאס איז די closest דו קומסט ארויס פון די פתח פון די אוהל השם, פון די היכל, די ערשטע וואנט דו גייסט hit ן איז די מזבח, די מערב זייט פון די מזבח, ממילא גייט מען עס לייגן אויף די יסוד. ווייטער געשטאנען אין די משנה, דריי עבודות האבן געטון מלמעלה, on top די upper level פון די חוט הסיקרא, again, בקרן מערבית דרומית. וואס זענען די דריי? ניסוך המים, גיסן די וואסער, ניסוך היין, ועולת העוף, כשהרבו במזרח, ווען ס'איז געווען צופיל עולת העוף, ס'איז געווען א busy season, ס'איז געווען אזויפיל עבודות הכהנים, מ'האט נישט געקענט זיך עצה'גן ביי די קרן דרומית מזרחית, האסט עס געקענט טון ביי מערבית דרומית, option two was מערבית דרומית. היות ס'איז געווען אנגעפולט, די was fully occupied, יא די די רויטע sign איז געשטאנען occupied, ממילא איז מען אריבערגעגאנגען טון די עבודה אויף די צד מערבית דרומית. איז משמע פון די משנה, די first choice, נישט די בדיעבד, די ערשטע choice איז צו טון די עולת העוף בקרן דרומית מזרחית. איז נישטא קיין ברירה קען מען גיין צו דרומית מערבית. מאי טעמא? Why איז דרומית מזרחית די official chosen choice צו קענען לייגן ביי יענע קרן? רבי יוחנן אמר מפני שקרובה מבית הדשן. ס'איז די closest צו די בית הדשן. So די ערשטע עבודה וואס מ'האט געטון יעדן טאג פאר אלעס, פאר די קרבן תמיד, before anything, was cleaning up פון די נאכט פריער האט מען אויפגע clean ט. וואס? כ'האב שוין, שוין, כ'גיי שוין צוקומען. So עס איז געווען, מ'האט ארויסגענומען די די דשן פון די ערשטע טאג, פון די פריערדיגע טאג, די כהן האט אראפגענומען פון די מזבח החיצון א חלק פון די אש און ער האט עס געלייגט ביי די מקום הדשן. ווי איז דאס געווען? ביי די מזרח זייט פון די כבש. On the floor, correct, נישט אויף די מזבח. אויב אזוי די closest corner צו דעם איז דרומית מזרחית. אויב מען ערגעץ דא איז געווען די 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 אש, יא מען באלד מען באלד צוקומען צו די מער מער צו די פרטים, דא איז געווען די בית הדשן, דא ממש דא אויף די זייט, 10 פיס אוועק פון די פון די וואנט, דא איז עס געווען, דא האט מען עס געלייגט, so דאס איז די closest corner, ממילא האט מען עס געלייגט, האט מען עס געלייגט דארטן. אזוי לערנט רבי יוחנן. ווייל דארט איז דער כהן געגאנגען און האט גענומען דארט, מ'האט זען ווייטער אין די גמרא, ער האט גענומען די די זפק, די די crop הייסט עס אויף ענגליש, די די פלאץ ווי עס האלט די עסן, די פליגלעך פון די עולת העוף, ממילא he was pretty much close over there. So עס שטייט אין די תורה לגבי די עולת העוף, והסיר את מרתו, ער זאל ארויסנעמען די crop לאמיר עס רופן בנוצותו מיט די פליגלעך, והשליך אותה אצל המזבח קדמה אל מקום הדשן, so דער כהן האט ארויסגענומען די זפק, די crop מיט די פליגלעך פון די פייגל און האט עס געווארפן דארט צו די פלאץ ווי מען האט געלייגט די דשן, שטייט דא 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 איז די בית הדשן, ער האט דארטן אראפגעלייגט די תרומת הדשן פון די מזבח החיצון, ער האט דארטן אראפגעלייגט די ער האט ארומגערוקט, ער האט געלייגט די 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 אש פון די מזבח הפנימי, די אש פון די מנורה, די פתילות, די מקום הדשן איז געווען במזרחו פון די כבש וואס איז דרום זייט, ס'איז מזרח זייט אבער ס'איז דרום זייט פון די מזבח, towards די זייט, ס'איז דרומית מזרחית, און ממילא that's די official choice, ווייל דו קומסט פון די בית הדשן, האסט דארט געלייגט די garbage ממילא ביסטו שוין דארט, גיסטו שוין אויס דארטן צו די closest פלאץ פון אלע קרנות, ממילא that's די official choice. נאר איינע פון די עשרה ניסים וואס איז געווען אין בית המקדש, איז געווען אז די מקום הדשן אויף די צייט פון די כבש, אז אלעס האט זיך איינגעזאפט דארטן אריין אין דער ערד אריין. נאר די גרויסע נס איז, even though ס'איז געווען א marble שטיין אין די floor, הארטע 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 substance, מיט דעם אלעם האט נאך אלץ איינגעזאפט אפילו אזעלכע solids ווי די אש מיט די קנויטן די אלע זאכן איז אויך אריין. די חינוך שרייבט, די תכלית פון עולה רגל זיין איז געווען, צו ווייזן פאר א מענטש ס'איז דא א פלאץ אויף די וועלט וואס נישט דא קיין טבע. אפילו בשעת ס'זעהט אויס ווי די גאנצע וועלט ווערט געפירט, ס'איז נאך דא אלץ א סימן זאלסט געדענקען ס'איז נישטא קיין טבע, קום צו די בית המקדש און לערן דיך. געווען עטליכע אזעלכע זאכן. ס'איז אפילו בשעת א שטורם ווינט, א שטורם רעגן, האט זיך די פייער קיינמאל נישט אויסגעלאשן. די רויעך איז אלעמאל ארויפגעגאנגען גלייך, ס'איז נישט געגאנגען אויף די זייטן. מ'זעהט אזעלכע זאכן וואס איז געווען אזוי שטארק, האט מען געדענקט אז אפילו דו גייסט צוריק גיין צו דיין רעגולער סדר היום, גייסט צוריק גיין אינדערהיים, געדענק די אייבערשטער איז די מנהיג הבירה, דאס איז א higher force וואס פירט דיך, די אייבערשטער איז אין קאנטראל. ר' משה שטערנבוך דער וועט עס רבי דוד שמואל גייט שלאפן מיט דעם לעצטנס, איז אין די ספר עובדות און הנהגות ברענגט ער דארטן א פלא פון א זאך, ווען ס'איז ארויסגעקומען די מציאות פון קענען רעדן אויפן טעלעפאן פון ארץ ישראל קיין Europe, די גאנצע ארץ ישראל was like in awe, ס'איז געווען אזא massive, א נייע פאטענט, א נייע זאך, ס'איז געווען אזוי מורא'דיג, מ'האט עס געברענגט פארן בריסקער רב און ער איז בכלל נישט נתפעל געווארן. האט מען געפרעגט ווער דער רבי דער ווערט נישט נתפעל פון דעם, האט ער געזאגט איך ווער, זיי האבן געזאגט מען רעדט דאך דא פון פון ארץ ישראל קיין Europe איבער די ים ס'איז אזא חידוש, האט ער געזאגט איך ווער סאך מער נתפעל ווייל אז איך שטיי גלייך לעבן דיר און איך קען רעדן צו דיר, זאגט ער שטייט דא א מענטש א גוש עפר מן האדמה, א פליישיגע מענטש און ס'קומט ארויס קולות און אונז קען מען זיך פארשטיין, האסט א שטיקל פלייש אויף דיינע פלייצעס און ס'רעדט, ס'איז סאך א גרעסערע נס ווי דער קו זאל קענען ארבעטן פון איין זייט צום צווייטן. און נאר וואס דען, פארוואס ווערט מען נישט נתפעל פון די עצם רעדן, ווייל מ'איז שוין צוגעוואוינט, אט ס'וועט נישט נעמען לאנג, ס'וועט אדורכגיין אפאר יאר, קיינער וועט שוין נישט נתפעל ווערן פון די טעלעפאן, קיינער, מילא האט ער נישט געמאכט קיין גרויסע עסק. so לייג צו קאפ, און ווערטס נתפעל וועט מען זען די גרויסע ניסים בכל עת תמיד ערב ובוקר וצהריים, איז דא אזויפיל צו זיין דאנקבאר, אזויפיל צו לויבן, אזויפיל צו דאנקן. יא, so ס'איז געשטאנען אין די משנה, ווען ס'איז געווען איבערגעפילט דארטן א געקוועטשאכטס דארטן ביי די קרובים, ס'איז געווען דארטן א געקוועטשאכטס דארטן ביי די קרן דרומית מזרחית האט מען געקענט צוענדיגן די עבודה ביי די קרן מערבית דרומית. אמר רבי יוחנן, בוא וראה כמה גדול כוחן של כהנים. דא גייט מען אריינגיין, לאמיר זען ווי שטארק יאסי flex your muscles, ווייז אונז ווי שטארק זענען די כהנים וואס טוען די עבודה אין די בית המקדש. האמיר דא א כהן גדול, לאמיר זען זיין עבודה. שאין לך קל בעופות, די lightest part פון די פייגל איז יותר ממרעה, דער זעפיק, דער crop, דער שטיקל ווי וואס האלט די עסן, ונוצה אין די פעדערן, right try to throw a pound of feathers, it will come right back to your face, רבי סטעפאנסקי האט געוויזן האט געהאט אפאר פעדערן האט געלאזט די עולם שיסן זען ווי ווייט ס'וועט גיין, קיינער האט נישט מצליח געווען צו שטארק. אבער על כל פנים, פעמים שהכהן זורקן יותר מבשלושים אמה, let's remember this number, די ברייתא זאגט דא, רבי יוחנן זאגט דא, מ'האט זיך געקענט ווארפן מער ווי דרייסיג אמות, נאר וואס עפעס האט ער געזאגט דרייסיג אמות? תנן צו האבן געלערנט אין א משנה מסכת תמיד, שטייט דארטן ביי די עבודה פון תרומת הדשן, וויאזוי איז די process צוגעגאנגען, נטל, דער כהן וואס האט chosen, וואס מ'האט אים ארויסגענומען פון די גורל אז ער גייט טון די עבודה פון די תרומת הדשן, האט ער גענומען נטל מחתה של כסף, א זילבערנע shovel, ועלה לראש המזבח, okay לאמיר זאגן ער walk ט ארויף, he goes up the ramp, ער גייט ארויף צו די מזבח, פינה את הגחלים, ער נעמט די קוילן דארטן פון די מערכה, any פון די פון די גרויסע לאמיר זאגן די מערכה גדולה, ער שאקלט ארום אילך וילך he shuffles it, וחתה, ער נעמט אזוי א שטעך אריין מן המעוקלות פון those that are well done הפנימיות פון אינעווייניג, ויורד און ער קומט יעצט אראפ די ramp, right he is coming down the ramp, הגיע לרצפה ער קומט אן צו די bottom פון די כבש, צו די bottom פון די ramp, מחזיר פניו כלפי צפון, דרייט ער זיך צוריק אויס, he makes a U-turn כלפי צפון זייט. צוריק פון ווי ער איז געקומען, והולך למזרחו של כבש כעשר אמות, ער walk ט אויף די מזרח זייט, right דארט איז מערב so מזרח איז at the bottom, ער walk ט צו די מזרח, ער איז אראפגעקומען פון די branch, כ'ווייס נישט, קען זיין, very possible, אבער ער קומט אראפ. correct, אבער אויף אראפ? איך הער, יא אויבן ווייס איך אז מ'קומט מ'וואקט דא אויף די סובב שטייט אז מ'דרייט זיך רעכטס, קען זיין, קען זיין, כ'בין נישט קלאר, but על כל פנים ער קומט אראפ ער מאכט א U-turn און ער walk ט דא צו די רעכטע זייט, בערך צען אמות, okay לאמיר זאגן ס'קומט אן צו דא, okay צען אמות. צבר את הגחלים, ער האט דארטן אויפגעפיילט די די קוילן, so ווען ער קומט אראפ פון די מזבח כלפי דרום, ער קומט אן אונטן מאכט א 360 degree U-turn, א full U-turn, יעצט איז זיין פנים towards צפון זייט, right, he's facing צפון זייט, ער גייט צו די מזרח זייט 10 אמות, און היות די כבש, לאמיר געדענקען ווי גרויס איז געווען די כבש האבן מיר געלערנט, די ramp איז געווען גרויס, לאנג, 32 אמות, אזוי ווי equal צו די square פון אויבן. קומט אויס נאך גיין י' אמות, נאכדעם וואס ער walk ט דא 10 אמות פון די ramp, האט ער נאך בערך 22 אמות to go. לאמיר זאגן ער stop ט דא, האט ער נאך 22 אמות ביז די end פון די ramp. צבר את הגחלים, ער האט צוזאמגענומען, ער האט געמאכט א pile פון די קוילן, וואס האט אראפגענומען פון די מזבח, על גבי הרצפה אויף די floor, ווי ווייט אפגערוקט פון די וואנט פון די מזבח, so דא איז ער 10 אמות אוועק פון די מזבח, so נישט ממש ביי די וואנט, right? נישט exactly, ער האט נישט גע touch ט די וואנט מיט די קוילן, ער האט עס אפגערוקט דריי טפחים, right? נישט touching די actual ramp, אפגערוקט אוועק פון די וואנט דריי טפחים. דאס האט אביסל צושראקן. 10 אמות אוועק פון די square. ער האט גע walk ט 10 פון דא. 22 אוועק פון די square, I'm sorry, ביסט גערעכט. דריי אמות אוועק פון די ramp. דריי טפחים אוועק פון די ramp. Which is a half a אמה. Just לאמיר געדענקען די numbers, יא, okay? דריי טפחים איז א האלבע אמה. רחוק מן הכבש, איך מאך דאס, און פאר דעם I appreciate ווען מען האלט מיט. שלושה טפחים, דריי טפחים, דארט האט געהייסן די בית הדשן. און דא דער picture דא ווייזט זייער שיין, מסתמא proportionately pretty close to actuality, ווי עס זאל געדארפט זיין. יעצט מקום שנתנו מרעה ונוצה, די פלאץ ווי מען האט געלייגט די זפק, די crop מיט די פליגלעך, ודישון המזבח הפנימי, מען האט דארטן געלייגט די אש פון די אינעווייניגסטע מזבח והמנורה, מען האט אלעס דארטן אראפגעלייגט דארט אויף יענער פלאץ. So לאמיר קודם זאגן אויף אידיש. די מזבח וואס די ramp איז בערך האלבוועגס אויף each זייט. Right? It's in the center פון די square. די ramp איז די center פון די square. So אויב די square איז 32, די מזבח איז געווען האלב פון דעם, 16. די ramp איז געווען האלב פון דעם. So, כדי עס זאל זיין equal, איז געווען 8 אמות אויף דער זייט, און 8 אמות אויף די אנדערע זייט. 8 times 2 איז 16. So צווישן אלעס האסטו 32, so איז די זעלבע size פון די square. So, די כבש אליינס איז געווען ברייט 16 אמות, קומט אויס פון יעדע זייט פון די כבש האסטו געהאט 8 אמות. אבער לאמיר געדענקען, פון די 8 אמות, ווען ער שטייט דארט אין אויוון, נאך די קרן פון אויוון איז נתמעט געווארן, deduct another 3 אמות. האסט די יסוד פון די מזבח, וואס נעמט אויף א אמה, האסט די קרן, די סובב, די walkway וואס מען walk ט ארום איז נאך א אמה, און נאכדעם האסטו די corner, די square, די קרן אליינס איז נאך א אמה. So פון 8 האלט מען יעצט ביי 5, מען האט deducted 3. און עס האבן שוין געשמועסט די פלאץ ווי מען ווארפט די זפק, די מרעה, די crop מיט די פליגלעך איז געווען אויף די אנדערע זייט פון די מזבח, אויף מזרח זייט, towards מזרח זייט, right? אויף די אנדערע, on the other side, היות די כהן שטייט ביי די קרן מערבית, ער שטייט דא אויף דער זייט, וואס איז אפגערוקט פון דעם מקום המזרח פון דער כבש, איז די גאנצע פלאץ געווען 16 אמות, plus another 6 ביז די קרן. וואס עפעס 6? האסטו 5 וואס מ'האט פריער געשמועסט, plus די קרן אליינס, a total 16, plus 6, a total of 22. So דאס איז די ברייטקייט פון מזרח צו מערב איז עס געווען 22 אמות. יעצט האב איך געשמועסט די מקום זריקת המראה און די נוצה געווען, נאכדעם וואס איז אראפגעקומען פון די כבש פון 32 אמות, ער האט געמאכט די U-turn, ער איז געגאנגען 10 אמות צו די אנדערע זייט, right, ער איז אראפגעקומען דא, ער איז געקומען דא 10 אמות, ער האט זיך דארטן אפגעשטעלט, קומט אויס ס'איז געבליבן נאך 22 אמות פון דא ביז די square. יעצט, so די זריקה האט געדארפט זיין א diagonal throw פון 22 אמות. פון דא ביז דא איז 22 אמות. So, שיפערהייט, the total territory that was going to be covered is a distance פון 22 אמות. That's the כלל of math is, יעדע אמה גלייך, שיפערהייט קומט צו another 2 fifths. Okay? Pi. If, וואס? Pi. Pi, correct. Yes. So, אויב אזוי, אויב מען רעדט וועגן 22 אמות, וויפיל 2 fifths איז דא? 22 times 2? 44. 44. 2 fifths times 22 is a total of 44 fifths. 44 fifths. וויפיל, אויב 5 איז 1, וויפיל מאל גייט אריין אין 44? 8 plus almost 9. So עס קומט אויס כמעט 9 אמות. Right? 9 מאל 5 איז 45. איז 31, total of 22 plus 9 איז 31, דו לייגסט צו די דריי טפחים וואס איז א האלבע אמה, עס קומט אויס מער ווי 31 אמות, almost 42 אמות. איז די קשיא, יא, almost 32 אמות. איז די קשיא פארוואס זאגט ר' יוחנן 30 אמות? פארוואס האט ער געזאגט די number? דאס איז די גאנצע שמועס, די גאנצע שוועריגקייט. פרעגט די גמרא הני טפי מתלתין וחד הויין, it's 31 plus, פארוואס האט ער געזאגט דווקא 30? זאגט די גמרא מקום גברא לא חשיב, רבי יוחנן רעכנט נישט דעם מענטש אליינס, דער כהן וואס טוט א עבודה, די גמרא שאצט אפ אין פארשידענע פלעצער אין סוכה און אנדערע פלעצער אז די size פון די מענטש איז בערך א אמה, ממילא deduct מען די אמה, so we're pretty close, it's 30 plus, we're calling it on 30, וואס? so די total, רוף עס וויאזוי דו ווילסט, די total. נאר די גמרא אין יומא דף מ ז עמוד ב', פשוט צו געבן חיזוק פאר פארשידענע מענטשן, איז מען האט געזוכט לכתחילה כהנים שמנים כאלה, ווייסט אזוי זאל זיין אביסל פעשליך. די גמרא זאגט דארטן בפרט ביי מצוות קמיצה האט מען געזוכט גרויסע כהנים, פארוואס? ווייל ס'דא א ספק אין די גמרא ווען מען מאכט קמיצה און ס'קומט אראפ און ס'דא מעהל פון אינעווייניג, די אינעווייניגסטע חלק האט מען געדארפט מקטיר זיין, די אנדערע חלק האט מען נישט געטארט מקטיר זיין, מען האט עס געדארפט עסן, די כהן האט עס געגעסן. וואס איז מיט די מעהל וואס איז צווישן איין פינגער און צווייטן? וואס טוט מען מיט דעם? מען טאר עס נישט מקריב זיין. פאר דעם זאל מען נעמען אזא פעשליכע כהן וואס זיינע פינגערס are gonna be sealed solid, ס'וועט גארנישט אריינגיין אינעווייניג, און ממילא you won't get into that problem. so די אמה ביי א אמה קען זיין איז אפילו אן די הענט, that's all I'm trying to say. די אמה ביי א אמה פאר די כהן קען זיין פשוט פון size. אמה איז צוויי פיס שעפעלע. it's pretty big. דו רעדסט פון אלע זייטן, אמה על אמה רעדסט פון אלע זעקס זייטן. סאך מער, שוין דריי אמות. איך רעד די מענטש וואס שטייט נעמט אויף א אמה, so קענסט עס רופן אדער טאמער איז קיין עין הרע, טאמער זיין ווייב קען גוט קאכן, אדער יא. על כל פנים, so ס'דא מעלות, מ'וועט זען באלד ווי שווער קמיצה איז געווען, אז עס איז געווען פון די דברים הקשים שבמקדש. על כל פנים, מקום גברא לא חשיב. okay, back to the regular program. געשטאנען אין די משנה, כל העולים למזבח, וואס דער ר' משה האט דא פריער גערעדט, מ'גייט ארויף צו די מזבח, גייט מען אלעמאל די רעכטע זייט, right, מ'גייט ארויף, you make a right turn, און מקיפין, מען גייט ארום די מזבח און מען קומט אראפ, you make a full circle, right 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 right, און מען קומט אראפ די לינקע זייט. חוץ די עולה, דער וואס גייט ארויף פאר די דריי זאכן, וועלכע דריי זאכן? ניסוך המים, ניסוך היין, און די עולת העוף, וואס מען איז ארויפגעגאנגען צו די מזבח, מען האט זיך געדרייט צו די לינקע זייט, צו קרן מערבית דרומית, ווייל דארט האט מען געטון די עבודות, נאכדעם האט מען געמאכט א U-turn, מען איז אראפגעקומען אויף די זעלבע וועג, you retract your steps, ביסט אראפגעגאנגען די זעלבע וועג ביסטו ארויפגעגאנגען. פרעגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז די reason ביי דריי דריי עבודות שטייט נישט די כלל פון גיין רעכטע זייט, מען דארף דאך גיין רעכטס, א איד גייט רעכטס, פארוואס ביי די דריי זאכן גייט מען נישט רעכטס? אמר רבי יוחנן נסכים איז די reason פארוואס מען איז נישט געגאנגען די לאנגע וועג ווייל מען האט מורא שמא יתעשנו, קען זיין די פלייש, די וויין, די וואסער עט קאליע ווערן פון די smoke און ממילא עט עס ווערן פסול פאר די נסכים, ועולת העוף, מען האט דאך גערעדט וועגן א לעבעדיגע פייגל, at that point האט עס נאך געלעבט, שמא תמות בעשן, קען זיין ס'וועט שטארבן פון smoke inhalation, ממילא האט מען avoided און מען געגאנגען א shortcut, מען געגאנגען גלייך לינקס, so you avoid getting into trouble. פרעגט די גמרא ורמינהי, איך האב דיר פרעגן א סתירה אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת תמיד, דער כהן גדול איז געגאנגען טון די איברי התמיד, ער האט געטון די עבודה מיט די תמיד, איז בא לו להקיף למזבח, ער קומט ארום צו די מזבח, ער גייט גיסן דארטן די וויין, so פאר מען גייט ווייטער, דער כהן גדול, מען רעדט נישט דא וועגן יום כיפור, פשוט וואלט מען געטראכט דער כהן גדול טוט די עבודה יום כיפור, מען רעדט נישט וועגן יום כיפור, סתם א כהן וואס האט געוואלט טון די עבודה האט געדארפט זוכה זיין די גורל ווער פון די משמר גייט טון די עבודה. די כהן גדול האט געקענט קומען any טאג און זאגן איך וויל היינט טון די קרבן תמיד, איך וויל היינט טון די קטורת, whatever ער האט געוואלט האט ער געקענט טון ווען ער האט נאר געוואלט, די אנדערע כהנים only ביי א גורל. so די כהן גדול קומט ארויף ער וויל טון די איברי התמיד און אויך גיסן די וויין. so ער קומט ארויף צו די top פון די מזבח, גייען די כהנים אים געבן די איברים פון די תמיד ער זאל עס ווארפן אויף די פייער אויף די מערכה. so נאכדעם ווען ס'ענדיגט די עבודה האט ער continued איז ארומגעגאנגען די מזבח דרך ימין ביז ער איז אנגעקומען צו מערבית דרומית צו די corner און דארט האט ער געגאסן די וויין. okay, so שטייט דארט מאין הוא מתחיל, ווי פון וועלכע corner הייבט ער אן, מקרן דרומית מזרחית וואס דאס איז צו זיין רעכטע זייט, right? קרן קומט ארויף דרומית מזרחית די רעכטע זייט, this side, און פון דארט גייט ער ווייטער מזרחית צפונית צו די זייט, פון דארט מערבית דרומית, sorry, דא קומט צו דא, נאכדעם גייט ער אהער, ער גייט ארום אזוי ער מאכט א הקפות, צפונית מערבית און נאכדעם מערבית דרומית, ונותנין לו יין לנסך, מען גייט אים געבן די וויין צו גיסן at the final destination, די final corner גייט ער דארטן גיסן די וויין. די גמרא פארשטייט יעצט אז ווען מען געבט אים די וויין מיינט מען געבט אים די פלייש, מען געבט אים די וויין, האט ער ארומגעוואקט די גאנצע הקפות האלטנדיג די וויין מיט די הענט. דארט האט עס געגאסן, ביז ער איז אנגעקומען צו די פלאץ ווי ער גיסט עס אויס האט ער עס געהאלטן אין די הענט. זעהן מיר פון דעם מען האט נישט מורא אז די וויין גייט קאליע ווערן פון די smoke. דער כהן גדול האט געמאכט הקפות, ער איז ארויפגעקומען, ער איז ארומגעגאנגען, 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 און ער האט אויסגעגאסן די וויין. האט עס געגעבן פארדעם, ער איז ארויפגעגאנגען, און אזוי פארשטייט יעצט די גמרא, טרעפסט צו צו די תירוץ, דו פארסט אין א גוטע direction, און ער האט גענומען די פלייש און ער האט די וויין און ער האט עס דארט אויסגעגאסן, אבער וואס זע איך פון דעם? די וויין איז נישט קאליע געווארן, it's not a problem אז ס'גייט ארויף אויפן מזבח. אמר רבי יוחנן, די משנה מיינט צו זאגן אזוי ווי משה האט דא געענטפערט, ס"ד עמוד ב', כגון הקפה, אמר רבי יוחנן הקפה ברגל, ער איז ארויפגעגאנגען נאר מיט די פיס, מ'האט אים נאכנישט געגעבן די וויין, ער איז אנגעקומען צו די corner פון מערבית דרומית, האט מען אים דא delivered די וויין, אזוי איז נישט געווען קיין פראבלעם פון smoke inhalation פאר די וויין. אמר רבא איך האב דיך ברענגען א beautiful ראיה אזוי ווי משה האט געזאגט, דאיכא נמי דקתני, די תנא האט געלערנט נאכדעם וואס די כהן האט ארומגעגאנגען די מזבח, ער איז אנגעקומען צו די corner, נותנין לו יין לנסך, מען האט לנסך, מען האט אים דעמאלס געגעבן די וויין, דא האסטו, גיס עס אויס, ולא קתני, ס'איז נישט געשטאנען אומר לו, איינער פון די כהנים גייט זאגן פאר די כהן גדול, נסך, גיס וואס דו האסט שוין אין דיין, ניין, דא האסטו, גיס עס יעצט, ווייל פשט איז, מען האט עס נישט געלייגט אויף די אויוון, מען האט עס נישט ארומגעטראגן אויוון so עס זאל נישט האבן די smoke, שמע מינה האסטו א גוטע ראיה. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא. כל העולין למזבח, anybody וואס קומט ארויף צו די מזבח, עולין דרך ימין, ויורדין דרך שמאל, מען קומט ארויף אויף די רעכטע זייט, און מען גייט אראפ פון די לינקע זייט. עולין, לאמיר imagine ען אז ס'דא א imaginary splitting line וואס צוטיילט די מזבח אין צוויי העלפטן, okay? דאס איז די רעכטע זייט, די מזרח זייט, דאס די די אנדערע זייט איז די מערב זייט. so עולין דרך ימין, ויורדין דרך שמאל. עולין דרך מזרח, right? דאס איז די right side, ויורדין דרך מערב. פשוט, ס'איז געווען א אזא קו, אזא imaginary line, אזוי ווי ס'דא אין סקווער, די מענער זייט, די פרויען זייט, אזוי איז געווען די רעכטע זייט און די לינקע זייט. now, one second, פאר דא טאקע וויל איך רעדן צו דיר. so ר' משה שטערנבוך שרייבט אין די ספר אז ס'איז נישט אזוי אפגעפרעגט, זאגט ער, אין קעלן איז געווען איינגעפירט, ס'איז געווען official גאסן פאר מענער און official גאסן פאר פרויען, די busy גאסן איז געווען שעה'ן, שעה'ן פאר מענער און שעה'ן פאר פרויען. דאס איז געווען ביז די ערשטע וועלט מלחמה. נאך די ערשטע וועלט מלחמה איז עס געווארן א חורבן, עס איז געווארן שוואכע דורות, משכילים זענען אריינגעקומען, איז געווארן א גאנצע חמרייזל, א גאנצע צומישאכץ. אבער סקווער איז נישט אויפגעקומען מיט די פאטענט, ס'איז דא פון פריער וואס האבן שוין אזוי געטון. חוץ מן. Since this is recorded live, I'm gonna continue. חוץ מן העולה, חוץ פון דעם וואס גייט ארויף לשלושה דברים הללו פאר די following דריי זאכן, ניסוך המים, ניסוך היין, און די עולת העוף, שעולים דרך מערב, וואס דארט איז מען ארויפגעגאנגען on the upper half לאמיר עס רופן, towards די בית, towards די היכל, די מערב זייט, די חלק וואס געווענליך קומט מען אראפ, שעולים דרך מערב, ויורדין דרך מערב, they made the U-turn אויף די זעלבע lane, עולין דרך ימין, ויורדין דרך ימין. Isn't something off? Okay. עולין דרך ימין, דאס איז ויורדין דרך ימין, אבער לכאורה אונז זאגן דאך אז מ'גייט אויף די מערב זייט, שטימט נישט די לשון. פרעגט די גמרא, מערב זייט איז דרך ימין, דרך שמאלי. די מענטש איז facing די מזבח. זיין לינקע זייט איז אויף די מערב זייט, די רעכטע זייט איז מזרח זייט. לכאורה ס'שטימט נישט. so, דרך ימין, דרך שמאלי. אמר רבינא, תני שמאל, ביסט גערעכט, fix די לשון, עולין דרך שמאל, ויורדין דרך שמאל. יא, שטימט? גוט. Okay, רבא אמר ניין, מאי ימין, אזוי ווי ביי הצלה ווען מען לערנט די EMT course, רעדט מען וועגן די right side אדער די left side, so מען זאגט מען לערנט מען דיך אויס אז דו קוקסט אויף די patient, די right side מיינט די patient's right side, די left side מיינט די patient's left side, נישט קיין חילוק וועלכע וועג דו שטייסט אדער וואו דו ביסט. so רבא מאי ימין, ימין דמזבח, די רעכטע זייט פון די מזבח, וואס דאס איז ביי דרום זייט, די פני המזבח איז בצד דרום זייט פון די מזבח, so אזוי ווי מ'האט געשמועסט צוויי טעג צוריק, די מזבח איז similar צו די מענטש וואס ליגט אויפן פנים, די כבש איז די דרום זייט, right, די כבש פון דרום, די ramp הייבט זיך אן דא ביי דרום זייט, און די פנים פון די מזבח איז דרום זייט, קומט אויס לויט דעם, ווי איז די רעכטע זייט? אויב די פנים איז דא face down, then די right side איז מערב זייט, איז די right side, שטימט עס זייער גוט. און מאי שמאל, שמאל דגברא, it's די זעלבע זאך, די רעכטע זייט פון די מזבח און די לינקע זייט פון די מענטש איז די זעלבע זאך, so really מיינט מען די מענטש גייט אראפקומען די וואס אונז האבן גערופן ביז יעצט די לינקע זייט פון די מזבח. פרעגט גמרא why you confusing me, וניתני או אידי ואידי דמזבח, אדער א גאנצע צייט די רעכטע און די לינקע זייט פון די מזבח, או אידי ואידי דגברא, אדער right and the left of the person, פארוואס דו כאפסט אן די רעכטע זייט פון די מענטש און דא די לינקע זייט פון די מזבח, קשיא איז א גוטע קשיא אבער פון א קשיא שטארבט מען נישט. Okay, די משנה גייט מסביר זיין די סדר העבודה פון די חטאת העוף. אבער די משנה האט שוין אנגעהויבן מסדר זיין די דיני חטאת העוף ביי די end פון דף סג עמוד א'. די משנה האט דארטן דערמאנט די קרבן ווערט געטון בכרם ערבות דרומית, פון דארט האט מען פארפארן אויף א שמועס און מען האט אויסגערעכנט אלע אנדערע עבודות וואס מען טוט בכרם ערבות דרומית, now we're going back to the original topic, די דין פון חטאת העוף. זאגט די הייליגע משנה, חטאת העוף כיצד היתה נעשית, וויאזוי האט מען געמאכט די חטאת העוף? היה מולק את ראשו ממול ערפה, מען האט געמאכט די קמיצה, די מליקה מיט די לאנגע נאגל אין back פון די עורף. פארוואס הייסט עס מול ערפה? די back פון די קאפ דא, די הארטע פלאץ פון די קאפ, איז די עורף. right? אקעגן די פנים איז די עורף. ביי די neck איז מול עורף. it's אקעגן די עורף הייסט עס מול ערפה. אבער ואינו מבדיל, מען ברעכט נישט אראפ די קאפ פון די body. ומזה מדמו על קיר המזבח, מען האט געשפריצט די בלוט אויף די וואנט פון די מזבח, שיורי הדם היו מתמצה על היסוד, די עקסטרע בלוט האט מען אויסגעקוועטשט אויף די יסוד פון די מזבח, ואין למזבח אלא דמו, מען האט נאר געלייגט די בלוט פון די פייגל אויף די מזבח, די פלייש האט מען נישט פארברענט, נאר וכולו לכהנים, די גאנצע זאך איז געגאנגען פאר די כהנים. תנו רבנן. וואס האט געהייסן עולת העוף? כ'רעד וועגן א חטאת העוף. יא, תנו רבנן, שטייט לגבי די חטאת העוף. והזה מדם החטאת, ס'זאל גיין שפריצן די בלוט directly מגוף החטאת. אין other words, פארשידענע קרבנות האט מען געזען מ'לייגט אריין די פינגער, פארשידענע קרבנות האט מען געשפריצט מיט א כלי. דא איז נישט געווען אזוי, נאר מ'האט עס געטון מיט די פייגל אליינס, מ'האט עס געטון מיט די פייגל האט מען געשפריצט, מ'האט געגעבן א הייב אויף שנעל די פייגל און אזוי האט עס געשפריצט. וויאזוי מען דארף, מ'כאפט עס מגוף החטאת directly פון די פייגל אליינס without any intervention פון א מענטש מיט א כלי אדער א פינגער. הא כיצד, אוחז בראשו בגוף, ער האלט אן די קאפ מיט די גוף פון די פייגל, ומזה און אזוי שפריצט עס towards די מזבח על קיר המזבח. אבער איז א כפל, ולא על קיר הכבש, כ'מיין נישט די וואנט פון די ramp, ולא על קיר ההיכל, נישט אויף די וואנט פון די היכל, ולא על קיר האולם, ואיזו, וועלכע וואנט פון די מזבח, זה קיר התחתון, דאס איז די lower level פון די מזבח, למטה מחוט הסיקרא. או אינו אלא קיר העליון, קען זיין ס'מיינט די upper level, ודין, איך האב דיך ברענגן א קל וחומר פארוואס איך האלט אז ס'איז אזוי בולט אז ס'דארף זיין די upper level. now ומה בהמה שעולתה למטה, מה דאך א קרבן א בהמה, מ'שפריצט די בלוט פון די עולת בהמה אויף די lower level פון די מזבח, און חטאתה איז למעלה, א חטאת לייגט מען אויף ביי בהמה פון אויבן, אויב אזוי עוף שעולתו למעלה, א פייגל וואס די עולה לייגט מען אין אויבן, איז זיכער חטאת וואס איז אויף א העכערע מדריגה, אינו דין שחטאתו למעלה, זיכער אז די חטאת זאל אויך זיין אויף די העכערע level. תלמוד לומר שטייט אין פסוק והנשאר בדם, די עקסטרע בלוט ימצא זאל מען אויסקוועטשן על יסוד המזבח. גיי איך ארויסווייזן פון דא אז מ'זאל שפריצן די דם חטאת העוף אויף קיר אויף א וואנט שהשיריים שלו מתמצים ליסוד וואס די בלוט גייט גיין directly פון די וואנט אריין אין די יסוד אריין without any stops in the way without stopping in grease ס'זאל גיין directly צו די יסוד ואיזה וועלכע וואנט איז דאס? זה קיר התחתון דאס איז די lower level ווייל טאמער איז אויף די upper level גייט עס קודם גיין צו די walkway און נאכדעם אראפרענען ניין איך וויל ס'זאל גיין פון די וואנט אריין די יסוד דאס איז נאר די lower level. פרעגט די גמרא ונעביד מאי עילאה, זאל מען עס קודם טון פון אויבן, והדר נעביד מתתאה, נאכדעם וועט מען עס טון אונטן, סאו קודם זאל מען שפריצן די בלוט למעלה מחוט הסיקרא, האסט דאך א קל וחומר אז די חטאת דארף זיין on a higher level, און נאכדעם וועסטו אויסקוועטשן די בלוט אונטער די חוט הסיקרא אזוי ווי די פסוק זאגט, ממילא גייסטו מקיים זיין סיי די קל וחומר און סיי די לשון הפסוק. אמר רבא, מי כתיב ימצה, וואס וואלט געמיינט, די כהן זאל נאכאמאל גיין און קוועטשן די בלוט נאכדעם וואס ער האט עס געשפריצט? ניין, ימצה כתיב, דממילא משמע, ס'זאל אליינס גיין, אין other words, by nature of gravity זאל עס אראפרינען directly, דאס איז נאר שייך למטה, עס איז נישט שייך פון אויבן. אמר רב זוטרא בר טוביה, אמר רב, כיצד מולקין חטאת העוף? ווי אזוי גייט מען טון די חטאת העוף? ווי אזוי טוט מען מליקה? איז יאסי דעמאלטס איז עדות, כ'האב געזוכט א פייגל, אבער כ'האב נישט געטראפן. so במקום שאין איז Mickey Mouse א פיש. so, איך בין געגאנגען צו עטליכע stores, כ'האב נישט געקענט טרעפן, I'm sorry, איך ווער רויט, איך בין זיכער מען טוהן מיט דעם מאכן א לעבן דערמיט. כ'האב געזוכט א פייגל, קענסט פרעגן, איך האב עס געדארפט האבן פאר היינט, אבער כ'האב נישט געוואוסט וואו צו טרעפן. על כל פנים, so דאס איז די קאפ פון די פייגל. דאס איז די פליגלעך פון די פייגל, קלמן דארף וויסן ווען צו קומען, און דאס איז די פיס פון די פון די פייגל, okay? so מיר האבן די הענט איז די פליגל, די קאפ, און אונז האבן מיר די פיס. איך בעט דיך please פארשעם זיך נישט, איך בעט דיך please please help me out פארשעם זיך. so אמר רב, אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, כיצד מולקין חטאת העוף, וויאזוי טוט מען די חטאת העוף? so, קלאר מאכן, so. אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, כיצד מולקין חטאת העוף, וויאזוי האט מען געמאכט די חטאת העוף, די body פון די פייגל איז געלעגן on the inside of the palm, okay, די פליגלעך האט מען געלייגט צווישן די צוויי פינגערס, actually די upper צוויי, די פיס האט מען געלייגט אין די lower צוויי, so אזוי. So די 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 פיס פון די פייגל איז געווען אן צווישן די lower צוויי fingers, די פליגלעך די upper צוויי fingers, און די קאפ האט מען צוריק געבויגן all the way, און אריינגעשטאכן, לויט די רמב ם האט מען גענוצט א צווייטע פינגער, מען האט צו מיט די לינקע האנט, און גענוצט די רעכטע האנט צו טון די מליקה. כ'הער נישט? Correct. So, yes. Over over the thumb, אזוי, און אויף די לינקע זייט, און פאר דעם זאגט דער רמב ם מ'האט זיך געדארפט טון מיט די מיט די לינק האלטן די לינקע האנט און טון די מליקה מיט די רעכטע האנט. So שתי רגליים בשתי אצבעות ומותח צווארו על רוחב של גודלו ומולקו אזוי האט מען עס געטון. תוספות דינגט זיך, תוספות זאגט ניין ס'האט געדארפט זיין דווקא מיט די רעכטע האנט דווקא מיט די זעלבע האנט, מ'וועט באלד זען די גמרא ווי שווער ס'איז געווען צו physically זייער זייער שווער צו טון, especially די האלטסט אראפ די קאפ נאך אויכעט, פיין, במתניתא תנא, ציפרים מלבר, אז די פייגל, די גוף פון די פייגל איז געלעגן on the outside, on the outer side of the of the hand, so די פיס ווייטער און די lower fingers, די פליגלעך ווייטער צווישן די צוויי fingers, און די קאפ, it's a little bit more leverage צו קענען טון, צו טון מיט די רעכטע האנט, מיט די זעלבע האנט. So במתניתא תנא ציפרים מלבר אז די פייגל איז געלעגן אינדרויסן, אוחז גפו כאפט אן די פליגל בשתי אצבעות מיט די צוויי fingers, ושתי רגליים בשתי אצבעות, ומותח צווארו על רוחב, ער ציט אויס די האלז אויף די אינעווייניגסטע ברייט פון שתי אצבעותיו, ומולק און אזוי האט ער אריינגעשניטן. וזו עבודה קשה שבמקדש, ס'איז פון די שווערסטע זאכן, ס'איז די שווערסטע זאך אין די בית המקדש. פרעגט די גמרא, זו היא, נאר דאס, נאר מליקה איז שווער, ותו לא, והא איכא קמיצה וחפינה, ס'דא נאך צוויי זאכן וואס די גמרא זאגט ס'איז זייער שווער צו טון. So קמיצה האט מען געשמועסט ס'דארף גארנישט איבערבלייבן פון די lower finger, און און again די pinky זאל זיין perfect איז זייער שווער צו טון, די thumb זאל זיין perfect איז אויך זייער שווער צו טון, so דאס איז א שווערע זאך. חפינה איז וואס מ'האט אריינגענומען דארטן די קטורת מיט א גרויסע לעפל פון אונטער די ארעם און אריינגעוואלט מ'האט געדארפט אויפרוקן די לעפל אן ס'זאל אראפפאלן, it's basically א juggling act, די גמרא אין יומא איז שטארק מסביר, על כל פנים ס'איז שווערע זאכן, ווייל וואס זאגסטו דווקא מליקה איז אזוי שווער? אלא אימא זאג, ביסט גערעכט let's correct די לשון, נישט די שווערסטע, ס'איז איינע פון די שווערסטע, זו עבודה קשה, מעבודות קשות שבמקדש, ס'איז איינע פון די דריי גאר שווערע זאכן. So די דריי עבודות וואס מ'האט דא אויסגערעכנט וואס זענען שווער איז קמיצה, מליקה, און חפינה. ראשי תיבות, קמח. האט דוד שמואל געזאגט, דאס איז פון די שווערע זאכן, אם אין קמח אין תורה, if you אויב מ'קען נישט טון די דריי זאכן, you're not ready צו טון די עבודה אין די בית המקדש, קען זיין פאר דעם האט עס גענומען פינף יאר אין קאלעדזש, פינף יאר זיך צוצוגרייטן פון 25 ביז די 30 מ'זאל זיין גרייט צו טון די עבודה, ס'איז שווערע זאכן, ס'דא זאכן וואס איז סאך שווערער ווי ס'זעט אויס צו זיין. So אין תולדות יעקב יוסף אין פרשת וירא ברענגט ער בשם ר' נחמן פון קאסוב, א האט טענות אויף די מענטשן וואס זאגן, אה, מען ארבעט פאר פרנסה, איך קען נישט טראכטן פון אייבערשטן, שויתי השם לנגדי תמיד, ס'איז צו שווער, מען קען נישט טראכטן פון דעם א גאנצן טאג, ס'איז א לכאורה א אפענע הלכה אין שלחן ערוך, מען זאל טראכטן א גאנצן טאג פון אייבערשטן, שויתי השם לנגדי תמיד, וואס הייסט דו קענסט נישט? Now, מענטשן גייען ענטפערן, איך האב נישט א מח עצום, איך קען נישט טון צוויי separate זאכן אויף איינמאל, ס'איז נאר שייך פאר די גרויסע מוחות, it's not made for the simple folk. אבער לכאורה איז דא א קשיא אויף דעם, ווייל בשעת'ן דאווענען, בשעת שמונה עשרה קומט אויף די brilliant סטע ideas פון ביזנעס, ווייל דעמאלס טראכט מען, ס'קומט אויס די בעסטע פאטענטן קומען אלץ אויס אינמיטן שמונה עשרה, זעסט דו קענסט יא דאווענען און טון עפעס אנדערש, נאר וואס דען, פשט איז, היות מ'איז אזוי מקושר, איך רעד צו זיך אליינס, היות מ'איז אזוי מקושר מיט די ביזנעס, אויב אזוי קען מען טראכטן דערפון א גאנצע צייט, אויב אזוי טאמער איז די באשעפער גענוג וויכטיג פאר דיר, וואלסטו געדארפט טראכטן דערפון, די שויתי השם לנגדי תמיד אפילו ביי די ביזנעס, און האט מען טאקע א גוטע קשיא פאר די מענטש, פארוואס טראכסטו נישט פון שויתי השם לנגדי תמיד א גאנצן טאג? עס איז טאקע א לאנגע לאנגע משנה, אבער עס איז זייער א גרינגע משנה, רוב פון די זאכן האט מען שוין געלערנט ביי בהמה, מען גייט עס נאר copy paste ן צו די פייגל. So. זייער גוט. Okay. יעצט גייען מיר רעדן וועגן די עולת העוף. פריער האט מען גערעדט וועגן די חטאת העוף, יעצט גייט מען גיין צו די עולת העוף, וואס האט אפאר זאכן אנדערש ווי די חטאת העוף. די עולת העוף כיצד נעשית. עלה לכבש, ער גייט ארויף אויפן ramp, ופנה לסובב, ער גייט אראפ צו די קליינע ramp, right? סאו האבן מיר דא די גרויסע ramps און אונז האבן מיר א קליינע ramp. דארט איז די עבודה פון די עולת העוף on the lower level. בא לו לקרן דרומית מזרחית, די מזרח זייט, דרום זייט. די lower level. ניין, ס'איז די lower level אדער די upper level. So ער גייט אראפ, קומט אן פון דרום זייט, דרומית מזרחית, ער קומט אן צו די corner. יא, נישט דארט. און דארט איז די בעסטע פלאץ צו טון די עבודה פון די עולת העוף, ווייל ס'איז נאנט צו די בית הדשן. די בית הדשן איז דאך געווען גלייך אונטער דעם, אויב אזוי דאס איז די closest corner. צו די בית הדשן. היה מולק את ראשו, ער האט געמאכט מליקה ממעל עורפו, פון די back פון די האלז, ומבדיל, ער האט basically separated די קאפ, אבער ס'מוז נישט זיין, די רש"י לערנט, ס'מוז נישט זיין אינגאנצן אינגאנצן, מ'זאל עס אינגאנצן אפשיידן, נאר די עיקר מ'זאל דורכגיין די צוויי סימנים. Now, דאס איז אנדערש די עולת העוף פון חטאת העוף, ווייל ביי חטאת העוף האט די תורה געזאגט קלאר ולא יבדיל, זאלסט עס נישט separate ן. ביי עולת העוף דארף מען separate ן די קאפ פון די גוף, די הבדלה גענוג די קנה און די ושט זאלן זיין totally separated, ס'דארף נישט זיין אראפגעבראכן די skin as well. ומיצה את דמו האט אריינגעקוועטשט די אויסגעקוועטשטע בלוט על קיר המזבח אויף די וואנט פון די מזבח. נטל את הראש, ער האט גענומען די אפגעשניטענע קאפ, והקיף, ער איז ארומגעגאנגען, ער האט גע push ט שטארקייט, בית מליקתו, די פלאץ ווי מען האט געמאכט די מליקה, למזבח אויף די וואנט פון די מזבח, די בלוט זאל ארויסקומען. די כהן האט גענומען די קאפ פון די עולה, ער איז ארויף אויף די ראש המזבח, וספגו במלח, ער האט עס אנגעגאסן מיט זאלץ, ס'איז געווען special זאלץ פאר די קרבנות, וזרקו על גבי האישים, געזאלצענעהייט האט עס ארויפגעווארפן אויף די מזבח. בא לו לגוף, ער איז געקומען מיט די body פון די פייגל, ס'הייסט אן די קאפ, והסיר את המרהט האט ארויסגענומען די crap, די garbage, ואת הנוצה און די פליגלעך וואס דעקן עס צו, ואת בני המעיים, די קישקעס היוצאין עמהן וואס קומען וואס קומען ארויס מיט דעם, והשליכן לבית הדשן, מ'האט עס אריינגעווארפן דא צו די bottom, די בית הדשן ווי די אש איז געלעגן, ער האט עס דארטן אריינגעלייגט. שיסה, ער האט גע crack ט די גוף פון די פייגל צווישן די פליגלעך, אבער ולא הבדיל, ער האט עס נישט צוטיילט, די תורה זאגט קלאר מ'זאל דאס נישט צוטיילן. Now בדיעבד ואם הבדיל, נישט געפערליך, כשר איז נאך אלץ כשר. ספגו, ער נעמט עס ארויף און ער גיסט עס אן במלח מיט זאלץ, וזרקו, ער האט עס געווארפן על גבי האישים אויף די פייערן, און אזוי ווי די עולה וואס ווערט אינגאנצן פארברענט אויף די מזבח, מען עסט גארנישט פאר די כהנים, די בעל הבית עסט גארנישט, די גאנצע זאך גייט אויפן מזבח, ס'איז א קרבן עולה. יעצט טאמער האט ער עובר געווען ולא הסיר המרהט, האט ער נישט ארויסגענומען די parts, ולא נישט די crap, ולא הנוצה נישט די פליגלעך, ולא את בני המעיים נישט די קישקעס היוצאין עמם, ולא ספגו במלח אדער האט נישט באגאסן מיט זאלץ, כל ששינה בה, זאגט משנה הכלל, אויב האסט געמאכט א change you didn't follow instructions, מאחר שמיצו את דמה, נאכדעם וואס מ'האט שוין געמאכט מציצה, מ'האט אויסגעקוועטשט די בלוט, כשרה איז עס כשר, ווייל at that point די קרבן איז שוין basically כשר, די main כפרה קומט פון אויסקוועטשן די בלוט, so at that point you missed anything else, any of the further steps איז נישט מעכב גייט עס נישט פסל'ן די קרבן. יעצט וואס וועט זיין אויב ס'איז געווען א חטאת, הבדיל בחטאת, ער האט געשניטן די צוויי סימנים, ולא הבדיל בעולה, און ער האט נישט צוטיילט ביי די עולה די קאפ פון די body, אין other words, ער האט אפגעשניטן די צוויי סימנים, ער האט יא געטון, ער האט נישט געפאלגט וואס מען דארף טון ביי א חטאת, ביי א חטאת, ער איז געגאנגען ביי א חטאת, ער האט יא געשניטן די צוויי סימנים, ולא הבדיל בעולה, ער האט נישט אפגעטיילט די קאפ פון די body פון די גוף ביי א קרבן עולה, ער האט נישט צוטיילט די צוויי סימנים, פסול איז עס פסול ווייל ער האט גע change ט ער האט געטון עפעס אנדערש according against די code ביי די מליקה וואס איז פאר די מיצוי הדם און anything before די מיצוי איז מעכב און אזוי אויך אם מיצה דם הראש האט אויסגעקוועטשט די בלוט פון די קאפ ולא מיצה דם הגוף נישט די בלוט די בלוט פון די גוף פסולה איז עס פסול ווייל די מיצוי איז מעכב any change ביז אהין איז עס פסל'ט עס די קרבן טאמער ס'איז געווען דם הגוף ולא מיצה דם הראש איז עס כשרה ווייל די main זאך איז די בלוט פון די body. Now, חטאת העוף שמלקה שלא לשמה, ער האט געמאכט, ער האט גענומען א חטאת העוף, ער האט געמאכט מליקה נישט לשם עולה, אדער מיצה דמה שלא לשמה, ער האט געקוועטשט די בלוט לשם עולה, אדער לשמה ושלא לשמה, אנהייב האט ער געטראכט לשם חטאת, און נאכדעם האט ער עס גע change ט, נע, ווייסט וואס, כ'וועל עס טון לשם עולה, או שלא לשמה ולשמה, קודם לשם די wrong קרבן און נאכדעם פאר די ריכטיגע קרבן, פסול איז עס פסול, און די קרבן, דער בעל הבית דארף ברענגען א צווייטע קרבן אויב ער וויל האבן א כפרה. יעצט די פלייש איז אסור פאר די כהן צו עסן, this was not done properly, it's, ס'איז גארנישט, ס'איז גארנישט ווערד. That's די חטאת העוף איז similar צו די חטאת בהמה וואס מ'האט מקריב געווען שלא לשמה, אבער אויב עולת העוף איז געווען א מחשבה שלא לשמה ביי די מליקה אדער ביי די מיצוי העולה כשרה איז עס כשר, מ'גייט עס מקריב זיין, מ'גייט עס ארויפנעמען אויף די מזבח, אבער די כהן, די בעל הבית האט נישט יוצא געווען, ובלבד שלא עשה לבעלים לשם חובה, די בעל הבית האט נישט יוצא געווען, ער דארף ברענגען א צווייטע קרבן יוצא צו זיין זיין חוב, זיין נדר, whatever it is. מיט דעם איז די עולת העוף equal, parallel צו די עולת בהמה וואס מ'האט מקריב געווען שלא לשמה. לאמיר געדענקן וואס מיינט פיגול חוץ לזמנו. Right? ער גייט עס עסן out of the proper time zone. חוץ למקומו מיינט off territory, נישט ווי מ'דארף עס צו עסן. פיגול איז כרת, חוץ לזמנו, חוץ למקומו איז נישט קיין כרת. So אחד חטאת העוף ואחד עולת העוף. שמלקן, מ'האט געמאכט מליקה ושמיצו את דמן, ער האט אויסגעקוועטשט די בלוט, לאכול דבר שדרכו לאכול, ער האט געטראכט ער גייט עסן א זאך וואס מ'דארף, וואס איז ראוי צו עסן, אדער להקטיר דבר שדרכו להקטיר וואס די מזבח דארף עסן, מ'דארף עס מקטיר זיין, חוץ למקומו אדרויסן פון זיין פלאץ, דאס איז נישט קיין פיגול, ס'איז פסול, ואין בו כרת, נישטא קיין עונש כרת. אויב האט ער געטראכט חוץ לזמנו, ער גייט עס מקטיר זיין אדער עסן חוץ לזמנו, איז עס פיגול, וחייבין עליו כרת. ובלבד שיקריב המתיר כמצוותו, that everything else except די מחשבה איז געווען גוט. So everything was done according to code חוץ פון די מחשבה פון חוץ לזמנו. In other words, אויב איז דא עפעס אריינגעמישט anything חוץ פון לזמנו, א צווייטע פסול אפילו איז שוין נישט qualified פאר פיגול, פיגול איז pure פיגול האבן מיר געשמועסט, אינגאנצן נאר פיגול nothing else. כיצד? קרב המתיר כמצוותו, וואס מיינט אז ער האט געטון אלעס according to code? מלק בשתיקה, ער האט געמאכט מליקה אן קיין מחשבת פסול. ומיצה הדם חוץ לזמנו, ער האט אויסגעקוועטשט די בלוט מיט א מחשבה פון חוץ לזמנו, או שמלק חוץ לזמנו, ומיצה הדם בשתיקה, so ס'איז דא געווען א חוץ לזמנו. או שמלק ומיצה הדם חוץ לזמנו, ער האט געמאכט מליקה מיט אויסקוועטשן די בלוט ביידע מיט א מחשבה פון חוץ לזמנו, זהו שקרב המתיר כמצוותו, did everything according to code, ווייל חוץ למחשבת חוץ לזמנו האט ער נישט געהאט קיין מחשבה פון א צווייטע פסול, אויב אזוי איז די קרבן ריכטיג פיגול און ממילא איז מען חייב כרת. כיצד לא קרב המתיר כמצוותו, וויאזוי איז שייך אז ער האט נישט געטון everything according to code, מלק חוץ למקומו, ביי דעם מליקה האט ער אינזין געהאט חוץ למקומו, ס'איז א מחשבת פסול, סיי ביי חטאת העוף סיי ביי עולת העוף, אבער ס'איז נישט קיין פיגול, אדער מיצה את הדם, ער האט אויסגעקוועטשט די בלוט חוץ לזמנו וואס איז וואס איז יא מחשבת פיגול, או שמלק חוץ לזמנו, ער האט געמאכט די מליקה חוץ לזמנו, ומיצה את הדם חוץ למקומו, ס'איז א צווייטע פסול, you're adding something onto it, או שמלק ומיצה הדם חוץ למקומו, וואס דאס איז נישט קיין מחשבת פיגול. סמך עמוד א', חטאת העוף, די זעלבע זאך ביי א חטאת העוף, שמלקה שלא לשמה, וואס ביי א חטאת, אפילו שלא לשמה, איז נישט קיין פיגול, אבער ס'איז א פסול, ומיצה הדם חוץ לזמנו, וואס איז יא א מחשבת פיגול, או שמלק חוץ לזמנו ומיצה דמו שלא לשמה, או שמלק ומיצה את הדם שלא לשמה, וואס דאס איז נישט קיין פיגול, זהו שלא קרב המתיר כמצוותו, ווייל האסטו גע add ט נאך א פסול, and since it's not pure פיגול איז נישטא די עונש פון כרת וואס איז נאר ביי pure פיגול all the way. אז איינער וואס טוט איינע פון די עבודות, לאכול כזית בחוץ, צו עסן א כזית פון די פלייש פון די חטאת, פון די פייגל, בחוץ, ס'הייסט חוץ פון די territory ווי מ'מעג עס עסן, ס'איז א מחשבת פסול, ס'איז נישט קיין פיגול, און נאכדעם האט ער געטראכט נאך א כזית, כזית למחר וואס דאס איז חוץ לזמנו און דאס וואלט געדארפט qualify ען פאר פיגול, אדער קודם כזית למחר חוץ לזמנו און נאכדעם כזית בחוץ חוץ למקומו, אדער כחצי זית בחוץ, ביידע יעצט, און כחצי זית למחר, אדער כחצי זית למחר, כחצי זית בחוץ, ביי די אלע פלעצער איז עס פסול ואין בו כרת again ווייל ס'דא צוויי איסורים, it's not pure פיגול, איז נישטא קיין כרת. אמר רבי יהודה, ניין ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז נישט אלעמאל אז צוזאמגעלייגט צוויי he is off the hook פון כרת. זה הכלל, אם מחשבת הזמן קדמה למחשבת המקום, ס'איז דאך געווען דא צוויי איסורים, so טאמער די פיגול מחשבה was number one, who was on base first? טאמער פיגול was first איז גייט ער זיין חייב. so טאמער מחשבת הזמן קדמה למחשבת המקום איז עס פיגול וחייבין עליו כרת. אם מחשבת המקום קדמה למחשבת הזמן טאמער די מחשבה פון פסול איז געווען number one און פיגול איז געווען number two, פסול ואין בו כרת. דער רבי יהודה האלט ס'ווענדט זיך ווער ס'איז געווען ערשט. חכמים האבן נישט קיין חילוק, זה וזה, פסול ואין בו כרת, ווייל once it's too involved איז שוין נישט קיין pure פיגול. לאכול כחצי זית, צו עסן א האלבע זית פון א חטאת העוף ולהקטיר כחצי זית, ביידע זענען געווען חוץ לזמנו אדער ביידע זענען געווען חוץ למקומו, נישט נאר ס'איז נישט פסול נאר ס'איז כשר, שאין אכילה והקטרה מצטרפין, מ'קען עס נישט צוזאמלייגן פאר איין שיעור, היות ס'איז צוויי separate מחשבות, האסט נישט קיין שיעור צו פסל'ן, האסט נישט קיין שיעור צו מאכן פיגול, ממילא גייט עס זיין כשר. אבימלך האט געזאגט צו יצחק אבינו, כאשר עשינו עמך רק טוב, ער האט זיך justified, ער האט זיך גרויס געהאלטן ווי גוט ער איז, אונז האבן געטון נאר גוטס, pure גוטס, נאר פאר דיר, אונז האט מען נשלחך בשלום, מען האט דיך אוועקגעשיקט בשלום. so דער דאבער רב ברענגט בשם זיין רבי, דער קדושת ציון השם יקום דמו, אז ס'ידוע חזל זאגן אז רשעים אפילו טובתן איז אויך אינה שלימה, ס'איז נישט, זיי טוען נישט קיין שלימות'דיגע טובה פאר א איד. די גמרא ברענגט א ראיה, די שר המשקים, ער האט טאקע געזאגט אז יוסף קען פותר חלום זיין, אבער האט אויסגערעכנט נער עברי, עבד לשר הטבחים, ער האט אים אזוי אראפגעווארפן די steps, ער האט אים מבזה געווען אויף א שטארקע אופן. so וויאזוי קען זיין אבימלך זאל זאגן כאשר עשינו עמך רק טוב, pure good, really? ס'קען דאך נישט זיין א גוי זאל טון pure טוב, וויאזוי קען זיין אז ס'געווען אינגאנצן גוט? זאגט די קדושת ציון ס'דא איין זאך וואס א גוי קען יא טון אינגאנצן גוט, דאס איז, זיך אפצושיידן פון אונז all the way, נישט צו זיין א אויסמישאכץ, א אויסגעמישטע פאלק צוזאמען מיט אידן, כדי מען זאל זיך נישט אפלערנען פון דעם, האט אבימלך געזאגט, ועשינו עמך רק טוב, we broke the code, we figured it out, אונז האבן געטון די זאך נאר גוטס, pure good, ווי אזוי? ונשלחך בשלום האט דיך אוועקגעשיקט צום גוטן, ממילא וועט זיך נישט אפלערנען פון אונז on that note, have a wonderful evening, thank you for listening and sorry for the long שיעור.